Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda i wen-id-wwiɣ yiwen reportage deg ubaraj n Taksebt, anda rziɣ i tṣebḥit n wass-akini n lǧemɛa, 6 yennayer 2023. Rziɣ ar dihina bac ad waliɣ lḥala, lbaraj, ufiɣ llan waman ɛla kulli ḥal, akken qqaren, il y a pas le feu, xas d aman i yellan dinna. Donc, d acu ixuṣ? Ixuṣ, neḍmeɛ, bien sûr, ad d-uɣalen, ad d-iwet ugeffur, ad d-iwet wedfel, mazal yennayer tura yebda, mazal furar yetteddu-d, mazal tafsut, ageffur yekkat-d alamma d yebrir tiswiɛin. Donc, nniɣ-as quand même ad d-awiɣ les images akini, ad tent-id-twalim, ad tent-id-bḍuɣ yid-wen. Nekkini c'est l'occasion, rziɣ di tṣebḥit akini bac ad ḥewseɣ dinna, la nature, c'est tranquille, donc, ɣef wayakini. En même temps, donc, ad d-awiɣ ttṣawra akini i d-wwiɣ deg umkan, ara wen-id-sekneɣ akka, ma d ayen yeɛnan leqdic-nneɣ i ntabaɛ ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akken qqar akken, il y a une pause i kul ḥaǧa, même i lgirrat ttilint des pauses, donc, ad d-nuɣal akka kra n wussan, ma yeffeɣ-d diɣen ujdid, xaṭer iwami ad nhedder, ad nettɛawad, ad nettɣeẓẓaẓ i yiwet lḥaǧa, xaṭi, ad nerju melmi i d-ffɣen isallen iṣeḥḥan, ad ten-id-nawi, neẓra aṭas n wid yekkaten sya u sya, nebɣa ad d-nawi ayen iṣeḥḥan, ayen ad d-iffɣen nwala-t, iban-d, neɣ yetteddu ad d-ibin, tiswiɛin ttawḍen-aɣ-id isallen, uqbel ad d-ḍrunt tlufa, nsell yis-sen. Donc, ma yella kra, ad awen-t-id-nawi, bien sûr. Pour le moment, donc, ad d-nawi ɣef ubaraj n Taksebt, anda nwala, xas d ṣṣeḥ neqsen waman, meɛna aql-aɣ di ccetwa, xas ur iwit ara ugeffur, imahat ad d-iwet, ncallah ad d-iwet di yennayer akini, akked diɣen di furar, février i d-itteddun, ma tecfam, di furar n 2012 i d-iwet wedfel ameqqran dakini di tmurt n Leqbayel iseggasen iɛeddan, am mi yeɣleq tiwwura, am mi mobilizint tudrin, et cetera, et cetera. Voilà, donc, takini c'est une introduction kan. Ad wen-sɛeddiɣ les images, ad tent-id-twalim. Ad wen-iniɣ, surfut-aɣ. Mkul ass ad d-nettuɣal ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Ma yella, ma ulac akk ya, ad wen-id-nawi un reportage akkagi ɣef tmurt, ma tebɣam ad t-id-twalim. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Azul. Akka tettwalim, aql-aɣ i tlemmast ubaraj n Taksebt, iɣur d-rziɣ ass-agi n wass n lǧemɛa, bac, tamezwarut, ad uqmeɣ, ad d-iwet kra ubeḥri. Neɛya i temdint. Nruḥ-d ar daki, nufa-d iṣubb niveau-ines. Aql-aɣ i ccetwa, aql-aɣ i janvier. Iṣubb niveau-ines, akka tettwalim, ar d akessar akini. Llan wid même yettaṣladen dihina lḥut. Dɣa ma tettwalim-ten-id neɣ xaṭi. Akka ad t-id-nsemɣer. Llan wid ikkampin daki, yettaṣladen lḥut. Yella lḥut deg ubaraj-agi, ɛla kulli ḥal. Donc, iṣubb. Barrage n ṣṣeḥ atan ar zdat-ina, akka tettwalim ar dihina. Voilà. Atan ar zdat. Win i d abaraj. Din i d-ḥebsen aman. Voilà. Donc, rziɣ-d ass-akini, d ass n lǧemɛa. Mazal, ncallah, ad d-iwet ugeffur. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. iwalan ṣṣawra-agi, j'espère ɛeǧben-awen. Nekk ruḥeɣ bac ad ḥewwseɣ ciṭuḥ. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ, ladɣa di ṣṣebḥit. Donc voilà, yeɛmer webrid, abrid yettawin ar At Wasif akked ar tama n At Wasif, At Yenni, Iwaḍiyen, d waki d abrid-is akkit. Voilà. Akkagi. Akka d-tettwalim, abaraj d wihina, d amkan-ina i d-isbanen d acebḥan, d wayen i d-iqerrɛen aman. Wihina d abaraj, mi waki akk yettiki deg barrage. Voilà. Ad wen-d-nesken kra n ttṣawer akkit i d-nṣewwer dakini. Akka tettwalim dihina, llan même wid yettkampin, ttaṣladen lḥut, axaṭer yella lḥut daxel akini, ha? Ttaṣladen lḥut. Voilà. Lḥemdullah kan nufa-d amkan zeddig, mačči akka am zik. Zik yeččur d wid ittessen ccrab, yettuqamen, ssemsaxen s waṭas. Tikkelt akini nufa-d kullec zeddig, globalement zeddig, ma yella ciṭuḥ akka n lewsex, mais c'est pas grand-chose. Bien sûr, neḍmeɛ ad d-iwet ugeffur akken ad iččar, akka tettwalim dakini, le pont akini yettbeggin-d ar wanda yessawaḍ tiswiɛin, yessawaḍ ar d asawen akya. Aseggas akini ixuṣ. Llan iseggasen, amkan akka i nella yeččur d aman. Voilà. Amkan akka i nella yeččur d aman, yiwen useggas, am mi sneɣlen deg-s, d wamek i t-ǧǧan ad yeqqim niveau acceptable, niveau normal. Aseggas-agi ixuṣ, neḍmeɛ ad d-iwet ugeffur s waṭas di janvier akini akked furar i d-itteddun. Di furar surtout i yekkat tura ugeffur s waṭas. Ma tecfam asmi yewwet ugeffur-nni, asmi d-yeɣli udfel, ma tecfam adfel i d-yewten 2012, i iɣelqen tiwwura i kra n tudrin. Donc, dinna yeččur, am mi yenfel, am mi yenfel, mbeɛd sneɣlen deg-s. Sneɣlen deg-s aman, bac akken ur s-dérange ara le socle, le barrage exactement. Voilà, d ayen nettmenni ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ ar zdat, u ad d-ifk Rebbi ageffur. Ass-agi d iṭij, d iṭij s waṭas. Tecbeḥ ɛla kulli ḥal lḥala, ma ad d-truḥeḍ ar daki, tudrin ar d asawen, akka tettwalim. Tudrin n tmurt n Leqbayel. Waki d abaraj. Lǧiha-yakini d Irǧen akkit, Larebɛa n At Yiraten, tudrin akkit i d-yezzin nniḍen. Ar tama-yakini, d tama n Bni Dwala, Bni Dwala, At Xlil deffir akini. Atan tekker tmes dihin i usawen-ina. Voilà. D ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. A wen-id-nesɛeddi ttṣawer nniḍen, ad ten-twalim, ma tebɣam ad ten-twalim. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.